Kedam tang apor pen karbia khai sitame inglong aso ajakong mate STH kilong lapen STH ajakong kilong dundia karbi nang dokoksi karbi ang bong sitame chethak daksi dobomlo ahok pedalama bangki inglong karbi pen thoya karbi pusi chethak daksi nang dobomlo bonta bangso puthak kedam tang penangana por hut pen thoya karbi tum sitame STH ajakong nang pinangji pura nang chisong bong bang bomlo lapen kedam tang song trok Hiliki oda song atum sorkar pen lamdon ka chetok asong sitame bangso puthak jongponlo. Laso teng pen Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma sorkar pini kedeng pon cabinet amai kapang dak pon lake thoyalong ka cheboche pen kido karbiatum STH aman peng thirklong kilongje phan scheduled tribe certificate long ikpo. Kedam tang apor hutsik schedule district ang kangalong pen ang tan mate thoyalong kido karbiatum aphan ST ang thek ki jok ponabe. Bonta pining suri hini ra ingkoi ra hini aningkan freya chikloni phai ingkoi arni Assam cabinet along bangso puthak RDP ponsi thoilong kido karbiatum sita ST certificate long pon popusi cabinet awai kangalong kachingwai ponalam the raipon adun thu kedeng pon lake Assam Tourism Development Corporation Kaziranga long ingdeng pho hemchardon mate 5-star hotel ki kim kerang ponchi aphan deng ponlo labangso 5-star hotel ki kim kasonse je aphan Sikakuti Pharoisi atangka panong pontang lobusi birta ribdunlong Lapua Assam Police Society khi mate home guard atuma phan home department a hin pen achiklo abainong atangka ke pabat ponjia puthak puthot deng ponthu Longri arlo bangsuri koi rapti home guard klembang photum achiklo abainong ke pabat ponjia puthak kedamtang penangapor kihang pondolo bonta Labangso Assam government atum RDKP pon ave asonsi theklong bonda non kachari pon Dr. Himanta Sarkar pen bangso puthak RD dengponsi pini cabinet along thapon bangsuri ingkoi rapli home guard atum aphan chiklo ajon abainong ke pabat pon atangka phailake suri ingkoi ra ke thoman Lanchot kali microfinance puthak aduntu aphong check up ajir ponjia por lake bangso pre achiklo ni phai ingkoi runner cap ingkoi ra sir cap lape ni phai thom cap an check pajir ponpo puthot Assam cabinet kang ni pon thua dim lapen apor ke hot pon lake phai kunia chiklo sil charalong News Text report Karbianglong live